endlini angene kuyo nothi umnini uthi umfundisi kuwo liphinda igumbi labahambi apho ndingadlela khona ipasika nabafundi bam. Kwayena wabonisa igumbi eliphezulu elikhulu landlele, lungisani ke apho. Bemka ke bafumana kunjengoko ebetshilo kubo, bayilungisa ipasika. Uthe ke lakufika ilixa wahlala phantsi nabapostili abali12 kuye naye, wathi kubo, asikubona nokuba ndinqwenile ukuyidla nani ipasika ndingekabuva ubunzima. Uba ndithi kuni andiyi kubuya ndibe sadla kuyo ide izaliseke ubumnkanini bukaThixo. Wamkela indebe wabulela, wathi yithabatheni nabelane ngayo kuba